Bueno, hola, ¿qué onda? Hoy vamos a jugar a World, pero esta vez vamos a estar cazando a Basi. Tengo 39% de Basi y bueno, vamos a intentar cazarla. Y me falta 61 de research para poder tenerla. Y bueno, yo estaba viendo un video de Cerso que subí hace unos ratitos y vi que había una teoría que había sacado otro video que decía algo de como el Twisted de Delillash. Delillash porque, bueno, había un comentario que no le voy a decir el nombre. Bueno, medio raro, pero bueno, igual por privacidad no lo voy a decir. No sé si es por privacidad o qué. Ah, y es un poquito largo el video, pero bueno, que decía un comentario que decía que Twisted en las fotos de Delillash se veía que tenía pantalones de arcoiris. Y para el comentario que comentó eso, de arcoiris significa letal. Dandelion tienen garras azules, arcoiris, al igual que Dandy sus pétalos. Pero sino que no solo Delillash que no va a ser la única encargada del Gardevoir en ser Twisted, sino que Arthur también. Ya que las otros Arthur también tiene pantalones y prendas que sean de colores de color arcoíris. Entonces que Arthur también va a ser, no, es una teoría. Y vi que la letra de Lily la hace un palito a la D, por lo que vi. Y en el piso de variable de Pascua, yo vi que hay una palabra en el lugar secreto que dice encuéntrame. En inglés, fill me, con la jeringa. ¿Qué será eso? No sé. Bueno, vamos a hacer máquina porque estoy bien tiesa. Cuando la máquina. Ay. Ay, me asusté. Ay. Vámonos. Piso 2 gold. Ay, casi me cae. Me voy. Uy. Estamina, bro. Bro. Ay. Bueno, también en el lobby, cuando salió Godail, estaban las palabras fit me también, las mismas. Estaban las mismas que en el piso de variable. No salió el listen. No sé si puedo subir este video, pero bueno, parte 2.